Hello, welcome back to my channel. Sob manu ke welcome. Pusung din ghas tani kena dekhaise. Etu tu etia elephant sculpture karne bonai ase. Morung la chokra kokai khan para bonai ase. Alag manu khan tu mata nai. Nija Morung, nija bosti manu khan para bonai ase. Etu para moi tu etu ke bishi khushi ase. Moi la channel side para bi tahan ke thank you. Free of cost para tahan bonai di ase. Poila 1989 te chui ola time te eneka elephant sculpture bonai na thaka dangor thakise koise. Moikhan tu dikha nai hoile bi eneka hunise. Etu tu, etu piche te tu aji bonai ase. Etu sabi, khara kuribo. Morung la post, main post karne etu elephant sculpture bonai na thaka ghas tu khara kuribo. Mati khundi kena eneka khara kuribo Morung la main post karne. Sabi, bishi risk ase. Hoile bi bishi idea ase. Poila poila upu upi khan la idea etia bi use kuri ase, bhal ase. Bishi koshish kuri ase. Hat nacharibi koi ase. Etia tu etu elephant sculpture la details tu likhi ase. Etia tu Morung la elders khan ase, bura khan. Tahan tu Morung te buhi thakibo. Aro etu elephant sculpture bonai na thaka etu ke celebrate kuribole shikari jaise. Bosti la chokra aro olop bura khan tu, hoile bishi bura khan tu Morung te eneka buhi kena rukhibo. Tai khan ki anibo, etu bhag kuri kena khabo aro loi jabo. Morung te rukhi ase bura khan tu. Etia likhi na dikha tu complete hoi kena ase. Bhal para puribo koile video pause kuri kena sai lobi. Etia tu shikari ja khan tu ahi kena dikhi ase, chutu wala screen te sabi. Gateway of Morung, tate bunduk mari mari kena ahi ase. Etu tu, etu laga meaning ase, shikari tu paise, aro bosti manu khan ke bi, bosti manu khan ke, Morung manu khan ke jani bole dia, aro bunduk mara laga meaning tu next time te bi eneka blessing tu, shikari tu pabole dibi koi kena mara laga ase. Duita meaning ase. Aro moi najana meaning thakibo pare, etu tu comments te likhi dile tu bhal ase. Sabi, bishi manu jaise shikari te. Etia tu Morung bahar punchise. Tai khan para shikari kuri kena ana jungle gahori tu. Bosti manu khan pura khushi. Etia bi line line te ase. Chutu wala screen te tu line line te punchi kena khotom hua nai. Khushi la bunduk dum dam mari ase. Etu tu loading kuri ase, etu kokai tu gun loading kuri ase. Eneka Morung bona piche te tu shikari ja tu, shikari ja aro bunduk mara mari kura tu, etu tu poila la niyom ase, ajikali bi cholai. Etu tu traditional niyom ase.